ថ្ងៃនេះឆាណែលរីនីឌិតលើកនិយាយអំពីកម្មវិធី Excel ដោយសារខ្ញុំឃើញថាមានឆាណែលជាច្រើនធ្វើជាមេរៀនអត់សូវមានលំហាត់អញ្ចឹងឆាណែលរីនីឌិតក៏លើកនិយាយអំពីលំហាត់ណាយើងអត់បាននិយាយអំពីមេរៀនទេភីជឿនគឺយើងលើកពីលំហាត់អញ្ចឹងគឺខ្ញុំសូមលើកលំហាត់ទី1តកតងនឹងការបដូរលុយអញ្ចឹងនេះគឺជាគំរូដែលគេបានវាយហើយខ្ញុំក៏កូពីយកមកហើយខ្ញុំនឹងបញ្យល់អ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបញ្យល់ពីចំណុចខ្លះនេះមួយកន្លែងនេះគឺឧទាហរណ៍ថាយើងមានជាលុយខ្មែរណាលុយរៀលបាទអញ្ចឹងហើយយើងបដូរទៅជាលុយដុល្លារឬក៏ជាលុយបាតណាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូម highlight វាមួយសិនណាដើម្បីកុំឲ្យច្រឡំគ្នាអញ្ចឹងកន្លែងដែលខ្ញុំ highlight មានថាគេចង់ឲ្យយើងរណាចង់ឲ្យរកទៅលុយបែបហ្នឹងបាទអញ្ចឹងកន្លែងនេះខ្ញុំអាចលុបចោលក៏បានដែរបាទហើយខ្ញុំធ្វើឡើងវិញបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមលុបវាចោលបាទអញ្ចឹងយើងបងប្អូនមើលខាងនេះណាមើលខាងដែលអត់មានបေါ်ផ្ទៃនេះគឺគេឧទាហរណ៍ថាយើងមានលុយបែបហ្នឹងណាហើយនៅខាងលើនេះគឺគេនិយាយអំពីអត្រាប្តូរប្រាក់នេះយើងអាចមើលអត្រាប្តូរប្រាក់នេះអានេះអត្រាប្តូរប្រាក់នេះគឺគ្រាន់តែការឧទាហរណ៍មួយទេអាស្រ័យលើការជាក់ស្ដែងណាមានពេលខ្លះអត្រាឡើងចុះបាទអាចឡើងឬក៏ចុះអញ្ចឹងនេះគ្រាន់តែឧទាហរណ៍មួយអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាបើយើងគិតជាលុយខ្មែរនឹងជាមួយលុយដុល្លារមានថាលុយខ្មែរយើង4100គឺស្មើនឹង1ដុល្លារណាហើយបើគិតជាលុយបាតវិញលុយខ្មែរយើង110ស្មើនឹង1បាតណាហើយខាងនេះគឺលុយបាតគិតជា1ដុល្លារអញ្ចឹងលុយបាត40បាតគឺស្មើនឹង1ដុល្លារ8.ដុល្លារហុងកុងបាទគឺស្មើនឹង1ដុល្លារបាទកន្លែងនេះគេសេខុសដុល្លារហុងកុងបាទអញ្ចឹងដុល្លារហុងកុងបាទ KH ហើយដុល្លារនេះបាទដុល្លារហុងកុងបាទអញ្ចឹងគឺខ្ញុំចាប់ផ្ដើមដូរបាទនៅខាងលើនេះគេរៀបរាប់អំពីអត្រាប្តូរប្រាក់អញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាយើងមានលុយខ្មែរប៉ុណ្ណេះបាទលុយរៀលនេះហើយដូរជាដុល្លារបាទអញ្ចឹងយើងគិតទូទៅសាកមើលគិតដោយមាត់ព្រោះខ្ញុំឃើញខ្ញុំធ្លាប់រៀនហើយឃើញកូនសិស្សមួយចំនួនគាត់អត់សូវយល់ពីការដូរលុយហ្នឹងទេអញ្ចឹងគឺយើងសាកគិតមួយលេងលេងឧទាហរណ៍ថាយើងមាន8200បាទហើយយើងចង់ដូរជាដុល្លារហើយគេប្រាប់ទៀតថា1ដុល្លារស្មើនឹង4100អញ្ចឹងយើងគិតមើលថា2ដុល្លារវាត្រូវទេបាទបើ1ដុល្លារបាន4100អញ្ចឹង2ដុល្លារវាស្មើនឹង8200ហើយអញ្ចឹងសម្រាប់យើងអាចគិតថាធ្វើលេខអីនេះបានចេញជា2ដុល្លារចេញជាអីអញ្ចឹងបាទមានសិស្សមួយចំនួនគឺគាត់គិតអត់ឃើញទេបាទគឺថាគាត់ផាំងគាត់ហ្នឹងណាបាទអញ្ចឹងងាយស្រួលទេបាទឬក៏យើងប្រើវិធីមួយទៀតដោយអាចចំណាំចេះបានរាល់ដែលយើងមានលុយថោកជាង
អត្រាថោកជាងលុយដែលយើងត្រូវដូរបាទបាទមានថោកជាងលុយដែលយើងត្រូវដូរដោយលំហាត់នេះអញ្ចឹងគេលុយយើងនេះវាថោកជាងដែលលុយដែលត្រូវដូរបាទដូរជាដុល្លារអញ្ចឹងគឺយើងអាចវិធីមួយគឺចំណាំវាគឺចែកណាប្រើរូបមន្តចែកបាទមានន័យថាលុយដែលយើងមានហ្នឹងគឺវាធូរថ្លៃជាងណាឧទាហរណ៍ថាយើងមានបាទ4100យើងដូរបានមួយរៀលបាទអញ្ចឹងយក4100ចែកនឹងអត្រាដូរប្រាក់4100មកគឺឃើញមួយបើមាន8200យកទៅចែកនឹងអត្រាដូរប្រាក់មកគឺឃើញ2ដុល្លារណាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំអនុវត្តឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលនៅក្នុង Excel គឺយើងផ្ដើមដោយសញ្ញាថ្មើរមុនគេណាបាទយើងធ្វើអីវាប្រហាក់ប្រហែលនឹងកាសូដែរទេប៉ុន្តែថានៅនេះវាមានស្នៀតមួយទៀតយើងអាចគណនាឲ្យអូសទៅវាលឿនជាងកាសូណាហើយកាសូពេលដែលយើងចែកពីអីយើងអត់មានសញ្ញាស្មារទេតែនៅក្នុងកុំព្យូទ័រយើងត្រូវផ្ដើមដោយសញ្ញាស្មារមួយសិននៅក្នុង Excel ណាបាទសញ្ញាស្មារបន្ទាប់មកយើងយកម៉ៅទៅចុចដែលលុយដែលយើងមានបាទបើអ្នកទាំងអស់ធ្លាប់ប្រើកាសោមានថាយើងវាយលុយដែលយើងមានហើយបាទទៅចែកនឹងអត្រាដូរប្រាក់ប្រមាណអញ្ចឹងទៅបាទអញ្ចឹងអានេះដូចគ្នាគឺយើងចុចយកព្រោះអាវាយនឹងយើងវាយហើយហើយវាយនៅខាងជួរនេះខាងនេះហើយអញ្ចឹងយើងអត់មានវាយ8200ទៀតទេគឺយើងយកមកទៅចុចចំជួរលុយដែលយើងមានហើយបាទសញ្ញាចែកបាទចែកនឹងអត្រាដូរប្រាក់ណាបាទចុចនៅលើអត្រាដូរប្រាក់បាទបើយើងប្រើកាសោមានតែយើងវាយទៅ8200ហើយតសញ្ញាចែកមកគឺវាយ4200 4100បាទនេះកន្លែងនេះអញ្ចឹងនៅកុំព្យូទ័រគឺយើងចុចយកលែងវាយទៀតហើយបាទតែប៉ុណ្ណឹងគឺយើងចេញជាចម្លើយហើយយើង enter មកវាចេញជាចម្លើយបាទកាសោវាចេញហើយប៉ុន្តែនៅក្នុងកុំព្យូទ័រនៅចំណុចនេះគឺយើងត្រូវបន្ថែមមួយទៀតគឺសញ្ញានៅលើ keyboard ដាក់ថា F4 F4 ណាមែនវាយអក្សរ F ហើយលេខ4ទេគឺ key ខាងលើគេហ្នឹងបាទហើយវានឹងចេញសញ្ញាពត់បាទដោយសញ្ញាដុល្លារអញ្ចឹងហេតុអីបានយើងចុច F4 ហ្នឹងបាទមិនថាបូកឬក៏ដកឬក៏គុណអីទេរាល់លេខបាទឧទាហរណ៍គេឧទាហរណ៍មានច្រើនជួរបែបនេះអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាលេខបែបនេះយើងយកលេខនេះទៅចែកមួយលេខនេះណាបាទហើយយកលេខទី2ទៅចែកមួយលេខទី1ទៀតនេះអាខាងនេះទី1ណាអានេះទី1ចែកទី1ដល់ទី2ចែកទី2ទៀតព្រោះអាទី2ក៏គេសួរអញ្ចឹងដែរណាយើងមាន18000ដូរជាដុល្លារអញ្ចឹងទៅចែកជាមួយអត្រាដូរដដែលណាអញ្ចឹងកាលណាយើងធ្វើលេខជាច្រើនជួរនេះទៅគិតតែជាមួយនឹងលេខមួយជួរហ្នឹងទេគឺយើងត្រូវចុច F4 ដើម្បីចេញសញ្ញាដុល្លារដើម្បីចងជួរគេថាចងជួរហ្នឹងឲ្យជាប់បើមិនតែយើងអត់បានចងជួរវាណាខ្ញុំសូម enter មួយបាទវាចេញចម្លើយចេះអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងអូសណាអស់មកក្រោមអញ្ចឹងមានថាពេលដែលអស់មកក្រោមវានឹងស្គាល់ថាជួរមួយនេះទៅចែកជួរបន្ទាប់ទៀតបើមិនតែយើងអត់ F4 បែបនេះណាបាទព្រោះយើងអស់មកទី2មានថាទី2គិតមួយទី2ប៉ុន្តែបើមិនតែយើងចុច F4 បែបនេះមានថាវានឹងស្គាល់ជួរទី2នេះទៅគិតមួយនេះដដែលព្រោះអីយើងចុច F4 នេះដើម្បីចងឲ្យវានៅដដែលបើមិនតែអត់ចុច F4ជួរទី2ទៅចែកជាមួយជួរទី2ជួរទី3ចែកនឹងជួរទី3អញ្ចឹងអាទី2ទី3ទី4នេះគឺវាអត់មានលេខទេហើយទោះបីជាមានលេខក៏មិនមែនលេខជាអត្រានឹងដែរណាបាទអញ្ចឹងអត្រាគេដាក់តាមខ្ទង់ទេហើយលុយយើងមានប្រមាណក៏ត្រូវតែចែកជាមួយអាហ្នឹងណាបាទអញ្ចឹងគឺយើងអត់បើមិនតែយើងអត់ចុច F4 គឺវាបដូរជួររហូតណាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអូសណាដើម្បីអូសវាយើងដាក់ចំបែបនេះបាទឲ្យចេញសញ្ញាបូកបែបនេះណាមិនមែនបូកចេះឬក៏មិនមែនបូកចេះដែរគឺបូកខ្មៅទូចមួយនេះហើយអូឲ្យជាប់បាទคลิกខ្មៅឲ្យជាប់អូចុះមកណា
bà chẳng viên nâng trên chùm lòi chẳng nhóm ưu tư hoa mùi tiết là khẳng kháu ưu tư là lệch nhóm mặt chút effort thì chẳng nhóm mùi prám bà ưu tư hoa lệch để ớt chút effort bà chẳng nhóm miễn bây kết tụng này chẳng bờ xâm mà nhóm chẳng cháy được gọc bột nế bờ ưu tư hoa là nhóm chẳng bột cho mùi lệch hẳn nè vô khẳng ní bột cho mùi ní à ní cổ bột mà ní à ní cổ bột mà ní mình men là ní bô cho mùi là ní rư cô là tì pí bô là tì mùi thế hay cô men là tì bấy bô là tì mùi đà chẳng cứ dương ọt bệ phò thế men là nhà sma giờ lùi để dương miễn rư cô lệ nà mùi để dương chọn kẻ ní bô mà sẽ nhà bô làm đá bô mùi lệ ní nế vì thờ vì nâng trên nhầm lời chẳng nơ pê được nhầm ô cho kraum bà mê tha chu tì pí giờ chu tì pí bô mùi chu tì pí nế bà chu thì bấy bầu mỗi chu thì bảy chân bờ sân này nhom chơi F4 lấy cho mơ vị thí ta đài là nè anh ấy khinh bố này khi động mùi chân nhom chơi chơi F4 bà ấy inter ấy cho mơ nhom bộ nhom ô vía cho mơ chồng lại đài liệt ớt ớt bà chân những mơ khinh tay chia vào môi bộ bấy bà vì tới chỉ bằng buôn mà trời lấy vị trí bằng bảy hết ấy cặp vợ tới biết bầu pi chu nè đời xa dương tròn á nè tròn ở lại đời dương tròn cứ tròn chu nè chẳng mê tha và mối bầu nâng pi chẳng biết bằng bảy nè ai đập pe này bằng pel bà bầu bố vị tới đọt mùi tới vị men bầu mà buôn như thế cứ việc bầu mối pi này bình bà chẳng buồn nhé bà pru ấy dương tròn tròn nè nhé chẳng bờ sân là dương chọn bài mít lấy bài mít cứ khâu hỏi nhé từ xa dương mệt chẳng thưa chu thì muối bộ mùi chu thì muối hay thì pi bộ mùi thì muối thì tệ cứ thì muối bộ thì muối thì pi bộ thì pi chẳng cứ dương ở trên e for thì bà trên bố trên ấy inter đàn đòn bà chẳng nơi pi để ô máu vì trầm trời ní phòng buồn bà hay ní đập mùi nhé chẳng nhầm xong lục chào ấy bà này dương gì pi đồng hạt dương một to thiệt bà một to mà tiết cứ cái chẳng ở dương đô chia đô la nhé sầm tố đô chỉ lưỡi bạc nhé mình đô la hào ấy là đô chỉ lưỡi bạc lưỡi khăm máy cái ui thọ là dương miên một bảy pòn pi rồi nhé ấy đô chia chia đô la chẳng dương từ mưa tràm đô prạ tá mùi ná cứ chia tràm đô prạ rồi viên lưỡi khăm máy chỉ mùi đằng đô la chẳng dừng dùng mưa tới khơi khơi mùi này nhé mà rồi đập lùi khăm ái mà nó mùi bạt bà chẳng cứ dừng kịch mưa tới đôi nhom vậy khẳng đảm với người ta dừng ai thì mỗi dừng dần nằm biết tha bật sân là dừng miền lùi thu lai chuyển lùi để dừng trời đổ chẳng cứ dừng bà cứ prasa nhà chạy nhé cứ muốn chạy bà chẳng mới chẳng khi em chạy tới việc trời ở nhé nhà sma nhưng giờ lui đầy dường miến nhé tôi chạy nâng trạm đầu prạ nhé bà hãy chụp e phó nằm bấy chó chua nắng ở việc chụp ở score ta chua nâng nhé bà inter nhé vì trên nhầm lái cứ chật sắp bị bạp nhé bà chứng dương xã mơ mơ bà sân là dương vô bầm bầy bòn chiên nó bột rồi trời ấy trời thì rồi mà rồi đắp sma ta mà bạc thì chân dương mà quan mà rồi cứ bàn đọc bạc nhé chân dương bột cũng trời đó không mình trời ui to là do bảy quan bị ấy đỏ bà đỏ nó cứ như ngàn mà bảy quan chiên tại là nhé bà chân cứ chạy nhé cái dương xạ là bọn kịch mưa tới bà với ai chạy chân ớt bà vận tải anh ấy cứ như thi được nhung thua bằng riêng máu cứ dương ai chẳng nam chẳng bàn thì từ tới cứ như vậy nam ai khơi anh thà vì chạy chẳng nơi pê là dương miên lùi đã thu lại chiên lùi để dương trở đầu bà dương chạy về nhé bà chẳng nhung xong ồ về máu bà ấy dương mơ nè à sân nhà bạt sân nhà ấy nè là riêng ấy nè đau vì miến cặp bất viêm men miến ô tô thì cứ cứ cái cầm nọt chẳng ô tô ho nhưng châu cầm nọt mũi thì chúng tới vì viêm miến trở lấy từ thế nè đoạn miến sân nhà nằng hay có dương ngọn vai châu đây person là dương vai châu
kẻ nhiệt ba này rõ tình hình này nè chỉ lấy hỏi dương quay ở số chỗ chẳng tình này nó cứ dương mình ai kẻ nhiệt bàn thế bà hãy bị cho ngồi về miền đôi chế hay kẻ nhiệt bán cứ dương cùng nọt khăn ở về bà cùng nọt một đó này bà sẽ lấy chẳng máu cho bị thà nằm bớ bà hay vô nằm bớ hay khó sống này hay dương nhi rư thì mất nhà ta dương trong bàn chia mất nhà bài nè nè miền bia được gọi ọt bia bà bọt bia giờ này máu thấy nhưng độ clear mũi đồng bay ao nhưng mất nhà là nhóm chọn đã nó ngồi việc clear trên bị lệnh thịt mà hãy nhóm chơi xí bà mình cái đào nó phải mùi máu rồi ừ. To mắt nhóm quay rồi nhóm có so cắt cho bì nhé hay xí bật mình cái đào với và độ clear mũi bàn về chỉnh ảo nhé ok và chẳng cứ bàn mình ai nhé bà chẳng nơi khăn này vinh cái ưu cho họ thả dưỡng miên chỉ lùi đồ lá nhé hãy đâu chỉ lùi bạc này cứ mưa tam trong lòng trường này nhé đâu chỉ lùi bạc chẳng cứ dưng từ mưa tam đầu prạn tá tam mùi ná đè trâu cho mùi nâng lùi để dương miền để dương miền lùi bát đồ chỉ là chẳng bây giờ này dương kinh mà ní trâu thế anh ấy lùi Hồng Kông nè ní cứ đồ là mùi bát nè bát mùi đồ là chẳng dương ai giờ lùi nâng mà prà tra nâng mà prà nè bạn chẳng cái u cho họ thà dương miền đập đồ là chẳng dương đồ từ chỉ lùi bát ba đồ mà đó cái prà dương tha mùi đồ là nè bà sma nâng sai sập bạp rư cổ sai sập mát sma nâng mùi đồ là chẳng dương miên đọc bằng mà này bởi kết trù trú mà bà muối sma sai sập đọc buôn rời bạc này nhé vậy là dương đầu tất việc bán buôn rời bạc nhé bà chẳng cứ dương thua lịch cùn chẳng đôi nhóm dây kháng đám dương ai chẳng nam mà bà sân là dương miên lùi lấy lùi thay chiến lùi thì dương miên thay chiến đô tờ lui dừng thu lại chiến mình này dừng tờ cùn bìa đâm bèo chùm nu nó cài bố cục cài ná bên tay dừng mớ bật sẵn đọc bồn xài sắp ba là hà sắp nâng bà mùi đồ lá xài sắp ba tay nâng này dân bàn hà sắp mình tờ nhé chắc dừng cùn dừng xa mơ mớ cùn những muối cứ xong mà xài sắp nhé đọc biết tờ buồn rồi chắc mấy thằng cùn nhé bà nhà xa giờ lùi để dương miến nhạp cài máu bài là cồn mà nâng à trạp đầu prà nhé hãy chút e for mũi đầm bấy chọn chùa về nhé bà inter máu đi cứ trên nhầm lao vậy hãy ô về màu nhé bà to máu dương châu cầm nọt về nàng ta được xa ní cứ ghi cầm nọt hỏi xe phải chẳng hãy mấy cô nhóm bàn bằng hàng đấy chăm nhầm quân hai nơi lùi lùi đi lùi Hồng Kông quỳnh nhé lùi ba tài lên chấn cái lại nấy cái ưu cho họ thầy dương miên đọc lá hay đôi chữ lùi Hồng Kông tá ban bộ màn Hồng Kông nhé bà đôi kịp prap tha bầm bay chữ pram lùi Hồng Kông sma nâng mùi đờ là bà chấn dương miên đọc bộ màn này nhé muối sma nâng bầm bay cho trầm đó mình phải trầm bà chẳng dương này dương ai cun nhé dương ở vị thi cun bà rồi có vị thi mới đấy dương trần nam biết tha bà sân này dương miền lùi thay chiến lùi thì dương trở đổ cứ dương cun nhé bà miền thao chiến rồi có thu thay chiến nắng chạy quỳnh nhé bà đôi giờ miền lùi bát đồ giờ là chẳng chạy để sao lùi bát thao chiến lùi là nhé bà hay bởi dương miên lui đờ la đôi chị bát lui đờ la thay chiến dân dương thử cùn cùn đó về khơi tràn nhé trên tu lấy tràn bà nhà sma do lui đờ dương miên bà cùn nắng à tráp đầu prạ nói cho chơi phò mùi máu inter bà vi trình gì chầm lời nhé bà ô máu bà mới ô đại chòm cày nín hay miên nhà bột túi mùi hay ô về máu bà hay cho nhầm cho nằm bớ nằm bay cùng nọt về lòng tiệt nằm bay ở nhà thằng học nên bơm lòng tiệt nên nhầm nhầm vô custom hay vô lấy cho mình cái bia mấy phe muối bà mình cái đào phí nhé chuyện mà đó là ban phí thêm đó mà là chuyện chuyện xì
Thấy Hồng Kông bật khề mất à, bật mình cái đào với ok nhé à, đi nhé bà bật to máu cái ưu tiên hoa hàng này tiền bà nơi không lý gặp bạn đã chúng nó trường chẳng và chị tra đầu prạ đấy khi miền tra tình chốn đấy hay đừng lụ tranh vinh nhé bà đâu đôi kia phần tay khoa làm lại không kia ui tôi hỏi thà dương miên lùi khám ái dẫn chẳng đồ chỉ là kế dương dơ lùi khám ái tự đổ nế bà dương dơ lùi khám ái tự đổ bà chẳng tự đổ kia dơ lùi đổ là bà chẳng kia thà ta miên buôn bọn mà rồi bàn kia ao dương mà là màu nế bà chắc là năng mê đây dương tự tinh bị kê tinh là lá trầu bà đọc bê khăn kraum khăn kraum ní bà kê nì riêl bà lùi riêl mà lùi riêl nì nì đầu cái này nì bà vật tay cái này nì gọt dây bì riêl em dây thì đầu lùi không ai từ riêl chẳng dương dây bì cái này nì cứ dương mớ khinh là lá cái này tra cái này nì cứ ta buồn rồi buồn poan chất sắp tề nhé chẳng mê tham bờ sân là dân dơ đồ là ta đồ cái vinh nhé đồ dơ lưu khám ai dân kia kết ao dân bà phần năng này thay bờ dân dơ lưu khám ai từ bài tham mua đồ lá đồ ba đã buồn poan chất sắp tề nhé dân miên đồ lá ta đồ bị kế bán buồn poan chất sắp tái đọc bê dân từ tinh đồ la bị kế mà vinh to là dương nó miên buồn pon rồi nhé chẳng may ra dương thở miên lừa vì cái xàm sập bà chẳng á bà miên đi tha dương dương trong tính trở buồn pon mà rối bản tình bàn mùi là nhé bà hỏi đọc bê dương trong vô lùi mai từ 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 đồ vĩnh mà bà thực tình với như này giờ dừng chẳng tình chẳng đầu với bà là việc kết ao dưỡng ta ta sai ta buồn toàn chất sắp về nhé bà chẳng về về dừng giờ đồ la từ đầu tới pi đồ lá với ban ta bầm bay toàn mà rồi sai nhé tại vì dừng chẳng tính ta là giờ bầm bay toàn pi rồi chẳng bà chẳng cái này cái ui thọ thả dương miên lùi lùi bạc 20 bạc chẳng đô chia đó là ta bàn màn nè dương mèn một mưa ní nè mèn có mèn ní ta nè mưa nè nè bộ bát 10 đô la chẳng bà miên này thả tra kia ní cái phép thả sai thầm bay nè bàn mà đô la bà miên sai thầm bay bàn mà đô la bà chẳng cứ nhà má vô lui thì dường miến bà cháy nâng là tạp đầu prát bà nhà cháy ấy cho là tạp đầu prát cho ấy phò muối đồng bày tròn chùa in thờ má bà ban một là chuyện nhé bà mà chẳng nhưng xong ô vía nằm bây trên chùm lại ở tầm đòn bà nhé và to mà tiết cứ đôi chia lùi riêng mà đòn nhé dương miền bạc tầm mấy hay đôi chia lùi riêng bà chẳng dương mưa này bà đố ban dương vô từ đầu kế ban là mà rồi gì bà dương tình kế tàu mà rồi đọc nhé dương vô lùi đố tầm rồi nhé bà chẳng cứ kết dùm nhanh bị dương nhé bà chẳng dừng giờ lui để dừng miến bà côn nâng tràm đầu prạ này nhé riêng mũi bạc này lấy chuẩn e phò nhìn thờ máu cho nhìn lời nhé bà chẳng dừng ban trăm pòn đầu ban trăm pòn bà nè đầu ban trăm pòn á bà chẳng khăng này tiết cứ cái ui thọ thả dương miền đọc đô la nhé bà nè nó đã miền đọc là lá đô cho lưỡi bạc và chẳng nè mưa tràn là nè nó làm lưỡi bạc nhé
10 đô la 1 bạt. Thì nó đôi kia ní mà đô la mà đòn ấy ní ô a ní bơ chà miên đô la ní bạt ấy nè. Nhà sma dương giờ lui để dương miên và cún á bộ đầu tới việc khơi trận nè. Muối sma thai 37 chẳng đọp mà 708 nè. Bà chẳng dương cún nè miên là thì cún bạn khơi chẳng bạn. Bà nhưng sông ô máu bà hay lại ní chẳng đái nhà sma giờ lui để dương miên bà cún là trạm đầu prạ nè nè. Chúng em phô muối in thở và chơi nhầm lời nếu là nếu tư dây lùi Hồng Kông chẳng khó hỏi lại nếu cười nhìn mình khó dương ai từ bắt đầu về và chẳng nhầm độ lìa muối hay Hồng Kông mà đô la Hồng Kông nhé. Chẳng nhầm ok mà chẳng bị chân về chùm lời mùi nhé. Bà to máu cứ dương xàm bia nè bầu bờ sân này dương chăng sọp tình đây thì môi này nè mà chua về trẻ nhé chẳng cứ dương pra rụp bộ môn muối mua thả xàm nè bà nhà sma đã cho mày nắng đã lại này có ba nè nhà sma su ấm bà vừa mà chó bà dương xăm này phải là bộ pi na đỏ nè ui đỏ đây nhầm chân bộ pi lớ đỏ cầu nè rồi có pi cầu lang từ lớ của bạn nè và chân ui đỏ đây nhầm chân bộ tập pi đi của bạn bay đi của bạn và bốn của bạn tầng off của bạn với chân mon chi tiết của bạn vẫn dương với ô trắng với tiền đô la tiền riêng lắm với châu này à trắng trời thì bà chẳng bà cái này của Sam này của Sam đôi kia bà Sam tặng ngò bà chẳng người khi ông ui cho tại mùi đang tới bà này nhé nhà Sam bà lấy lại đi mua chết cho nhà Sma su ấm bà vùng một chó bà op ngày ní mà đo cái lại nỉ nhé bà rồi tới dương chân bô bì cái lại na đo cái lại na dương ô phần nặng má ô tầng ó viên đang trên dầm lao đi cái nè còn tha dương là nấy dương do lùi không mà lùi bàn đấy bộ chỗ này ở hai nữa bà chân vì vò lùi đừng ở hai nên đang thay dùng luôn bà ma này bà chân cứ dương bộ tam chua bà vì dương chân la bà ma ba bà ma chân đắng này hay dương bộ mà chua mà đòn nhé bật vào người chọn mình máu inter nhé trên dầm lao bà cảm ơn cái lại nít sinh nhà lưỡi bà tề nhé ấy nhưng lệch việc đầu đôi môn này tới mà chẳng thứ ngày nít khi nhôm xong bằng chọp này nùng hạt tì mùi bà chẳng trên riêng đít cứ gọt bàn riêng vì bê xì ca pra hay tê cứ dương pra lùm hạt tạm đòn nhé vừa riêng tại lùm hạt tế xa nhưng mơ khơi là về lùm hạt ở sơ miền chẳng có nhầm lược cho vì lùm hạt tạm đòn nhé bà chẳng khi ông xong bật chóp